Anet ke Samla Preska Pingru, Hakasian ke Baningkong ban mi khmat ya ke Jila Meghalaya, Hakajing ya lek kai shot pun, Jong ke Limpung ya lek kai second Kilo India Para Games, Kaban Salong ha ke Nongba Delhi, hadu ke Arpo Tarik Ulber, hadu ke Arpunyo Tarik Ulber aja Arpusan. Nakaliang ke Meghalaya State Para Olympics Association, Kabalayalam do Usamla Shaibor Lang Lingdo Mauplang, Kumu Presiden, Kilakit Bok Kidwang ke Samla Preska Pingru, Swabakan late Shimbinta Shakatay ke Limpung, Kenang bakala ban wanra yu so jong jingjob bat keburom ya ke Jila Meghalaya. Ningkong ngamla kan pen pau ko jing songu yu blai ba da nekat ba hadok ni kasngi bangi ayok mon kendu i se prestun kalau ngebaso tenat hadok kata-kata ba nakalian ka jong i nakalian government kepala kersan rat ba nangamta i priska pengrup i benyok banyak kai ka second para games Kilo India ke benlong hakanong ba Delhi nakalian kejonga nakalian kenhun kejongi ka Meghalaya State Paralympic ngidap association ngidap da kajing kemen ka bakrau ba nakliang government ru kadadan kamen sim ban support yangi ki kumgi kini ki athlete ki jongi ki bangin yo ban represent yakani ka Kilo India Para Games bat kumjuru ngamla kam da ai kuble ya ka sport department ka balak kersan rat ba nam tai priska ban yo ban participate bat kumjuru ai kuble kam tam se sangpliang ba don ringkat bangi ngadu pastang kani ka association banyalan menti mamatelenti yangi bahado kani kapor bat kumjurung ai kublai ki niki atlet ki jongi ki berdina ka Meghalaya Blind Sports Association ki bala ya sendran lang bat ngi kani kapor benyo ban ai ka jingkersan kitbok kitwiang hi perska pongro ben shwa ban ni simply sementa state Delhi bat nakaliang government ru ngiyo ka positive response ba nakaliang ka jongki long ki blakloy banyarap nakabenta ka jongi kenhun ka jongi ki barang thamai kumjurung ai kublai yapi iki kenhun ke jongi ke banyak trimet bat mensim na bentak kumnur banginyo an pentelun yakini akam ba kajinglek ke jong preska banginyo yakajing job yung so bakajela ke jongi bat iru kemancuman ban batai ba idi first para athletes nakajela ke jongi banilya kai Kilo India kumjuru ngamla kam dapat pau ke jing songu ya batni society mo kepala kersan ngi i ba Ricky ibolong director jong abet society bila kloy ban ya dan ringkat bani haro ni ka sengi bat namta kalawai ka pateng ben yang nang kersan ngi ngai ku blay ya baro ki isi member jongi ki ba dan ringkat hakani ka por bat kumjuru kajing pempau kajing songu kalong ya iba prestun isa prestun ibala ai kajing kersan met bat ben siam ba ila pa kajing ku kurdo namtai preska benyok ban sementa hakani ka jing liak kai ka ben liak kai Delhi nakaliang kejonga kaliang kenhun kejong iru ipa kitbok kitwiang i preska benyo ya kata ke jingjob benwara nam ya kari bat kumjuru ya kata benreu kejongi in liak kai ka athletics ben liak kai ka leka shot put nga kateng i preska pengrup ngasong ngasa habat ni society ngaso kemen baha bang asha jet banit liak kai na benta ka Kilo India kanai kadai kasin ka baning kong jonga bangan it liak kai dengan persyang teng bangan ban mononda jing job ya ka ri la jong